ورسول الله صلى الله عليه وسلم مع أهل بيته الكرام خصوصا إلى روح المرحوم Kiai Haji Ahmad Zuhdianur bin Kiai Haji Muhammad syai'un lahum Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Qala al-musannifu rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Kita baca kitab yang hijau, menamakan kitab Safinatul Najah. 6 tahun tadi kita sempat kita menamakan. Nah, jadi kita baca kitab Safinatul Najah, kita khataman kitab hari ini insyaallah. Kemudian kita baca kitabnya halaman 70. Halaman 70. Yang judulnya yaitu sesuatu yang masuk ke dalam lubang anggota badan yang tidak membatalkan puasa. Kebiasaan sesuatu yang masuk ke dalam lubang anggota badan itu bisa membatalkan puasa. Cuma di sini ada 7 macam sesuatu itu masuk ke dalam lubang anggota badan tapi kadang membatalkan. Nah, jadi ada 7 macam yang insya Allah hendak kita khatamakan hari ini. Kemudian kita baca kitabnya Faslun alladzi la yuftiru mimma yusilu ila jawfi sab'atu afradin. Ma yusilu ila jawfi binisyanin au jahlin au iqrahin bijiryani riqin. Nah, itulah barisnya tuh. Itu salah itulah bukannya tuh. Bijiryani riqin. Nah, makanya kitabnya kita bawa bukan di pasar langsung dibacakan. Harus belajar dulu kita. Ini kesalahannya kalau bijiryani riqin. Lima baina asnanihi wa qad ajaza an majhihi li'adrihi. Kemudian artinya yang tidak membatalkan puasa karena sesuatu yang sampai atau masuk ke dalam lubang badan itu ada 7. Ada 7 macam yang tidak membatalkan padahal masuk ke dalam anggota badan. Yang pertama 1, 2, dan 3 barang yang masuk ke dalam lubang badan dengan sebab lupa. Kada ingat, kada pura-pura kada ingat ya, kalau dasar bujur kada ingat. Kebiasaan ini puasa awal Ramadan kan kada ingat, misalnya habis secangkir minum batal lah, kada batal puasanya. Asal bujur-bujur kada ingat.
makan sepiring nasi misalnya, tapi jujur kada ingat ya kalau lah, ada nang pura-pura kada ingat tuh, walaupun sepiringan habis, maka itu jadi kada membatalkan puasa. Namun kita di Banjar nih ya alhamdulillah banyak orang Islam, jarang peng nang kayak ini tegawi. Kalau dulu naik ke Samarinda ke atas jauh lagi, mulai kota Samarinda ke atas tuh sekitar 9 jam 8 jam habis pulang. Jadi masuk ke pelosok tuh, nah di situ tuh kumpul orang non Islam, jadi bulan puasanya tanggalnya sedikit. Jadi ada kawan ulun lah sini penjualan imbah itu di pasar itu nanggaran kumpul macam-macam, orang Islam ada, non Islam ada juga, jadi bebas saya di situ. Di sini aku pas jam 11 siang gitu dah asa haus benar, buka deh aku nang tanggung itu sekalinya habis separuh. Kayak apa ini hukumnya? Beliau Raja Kipian itu jangan lagi sudah, Raja Kipian separuh, maka jam 11 itu pulang. Bah, jangan dulu ya kalau habis separuh aku nang tanggung tuh dah, hanya aja ingat, nah itu kada apa-apa lah, asal bujur-bujur lo lupa mengenainya. Kalau makan gabin ya bahuri juri bahari ya kalau makan gabin untal ya 3 buting pas di tengah-tengah hanya aja ingat, nah ini aneh benernya ya kalau ditarusakan batal ya kalau nggak ingat sudah ya ada ditarusakan mati di sini nih kesangkalan, nah ini aneh bener nih. Nah jadi bilanya dasar bujur kita itu lupa, maka itu kada batal puasanya. Lain lawan sembahyang lah, sembahyang itu biarnya lupa makan maka tetap dihukumi batal. Nah jadi beda puasa lawan sembahyang. Kalau puasa lupa makan minum nggak ada apa-apa, kalau sembahyang biarpun lupa tetap dihukumi batal. Kemudian yang kedua, nah di situ kan ada tulisannya yang kedua, sesuatu yang tidak membatalkan puasa yang masuk ke dalam anggota badan tapi kada batal puasanya. Yang kedua yaitu bahasa kitabnya tuh jahlin. Jahlin itu tidak tahu, tulisannya atau tidak tahu. Ini kebiasaan orang yang hanya masuk Islam. Ya kalau orang yang hanya masuk Islam itu bisa jadinya kada tahu. Pagi jam 10 sekalinya sini makan gogodong 2 buting, hanya aja masuk Islam seminggu 3 hari. Jadi kita kan puasa kapian. Jadi jadinya kan boleh kita puasa makan gogodong. Sebenarnya bunyinya puasa itu kan diberi makan nasi aja, makan gogodong kada apa-apa, makan 2 sudah, nah itu kan apa-apa lah. Nah itu dimaafkan bagi orang yang jahilin yang tidak tahu yang hanya masuk Islam. Cuma kita tadi wajib memberitahu bunyinya tadi makan gogodong tadi, dan kita jangan lagi kayak itulah dia makan nasi kah, makan gogodong kah, apa aja kah untuk makan dan minum dan berhubungan suami istri di siang hari batal puasa pian. Nah, wajib kita memberitahu orang yang hanya masuk Islam tadi. Nah itu karena jahilin ngarannya, karena bodoh. Kemudian yang ketiga yang tidak membatalkan puasa yang masuk ke dalam anggota badan yaitu atau dipaksa, ikrahin bahasanya, bahasa kita itu ikrahin, dipaksa orang. Ada misalnya kita disandera orang misalnya lah, diikat orang ya kalau dibuat orang disandera, dia adalah dibuat orang di dalam kamar lalu dipaksa orang. Jadi orang bila ikan ada makan lah,
Bila ikan kada minum, nah aja bunuh nih kan. Itu diberinya duit pulang, nah nih duitnya. Tapi kamu harus makan, harus minum nih kan. Jadi jar kita tahu deh ilmunya ada di sini kitab Safinatun Najah. Jadi kita tambahi lagi. Jangan dipaksa. Kalau dipaksa orang ada botol. Nah itu rezeki kita namanya. Soalnya dipaksa. Cuma ada yang dipaksa lain kisahnya ya Allah. Tulakan lawan kawan berdua ke pasar misalnya ya Allah. Yang seikung ada puasa misalnya. Kita puasa misalnya contoh aja bang ya Allah. Melalui misalnya nang warung begitu nang kelihatan batis tuh warung sakanduk kan. Nah jadinya kalau kita nang kada puasa tadi, yuk kita makanan yuk. Jadi kita ada apa puasa, yuk kita makanan yuk. Karena aku nang membayari, jadi kita aku ada aku puasa, yuk kita makanan yuk. Nah ayo aja jangan dipaksa. Nah itu lain pulang lah. Itu dibawainya kada puasa ngarannya kita. Itu lain pulang kisahnya kalau dipaksa boleh aja. Lalu buat masuk yuk ke dalam warung situ janganlah. Lain kisahnya nih gitu. Ini maksudnya kita disandera ulang di kamar kah? Bila kita kada makan, kada minum, dibunuh ulang kita makan aja. Makan aja itu kadang membatalkan tuh puasa. Kemudian lagi sesuatu yang tidak membatalkan puasa yang masuk ke dalam anggota badan tapi kada membatalkan puasa. Yang keempat, sesuatu yang terbawa oleh ludah yang ditelannya dan tidak bisa diludahkan atau dibuang karena odor dan sulit. Seperti misalnya kita makan ayam lah, makan daging kah, atau biasanya ada di sela-sela gigi itu kan sisa-sisa makanan. Padahal kita itu sudah bersikat gigi. Nah sebelum imsak tadi kan sudah bersikat gigi, ya kak. Tapi ada di sela-sela gigi itu sedikit bekas ayam kah sedikit. Dan liur kita tadi mengalir di sela-sela gigi kita tadi. Kan kita ini liur kak. Nah mengalir, ya kak. Nah kita tabuk liurnya itu maka itu dimaafkan aja. Asal liurnya tadi kada ada lagi rasa ayamnya, kada ada lagi rasa panggangannya, kada ada lagi. Kita sudah bersikat gigi. Nah itu dimaafkan, tapi liurnya lah, lain bandanya. Kalau bandanya misalnya ada ayam di sela-sela gigi ini, nah kita kulit lawan diilat nih, nah kita tidak nyaman, pas tertabuk batal tak? Batal kalau bandanya. Nah itu bedanya lah. Nah jadi ininya liur tadi mengalir di sela-sela ayam yang kita makan tadi, tapi sedikit aja ayam tuh karena anggono pada beikum untuk ada, ya kan. Nah maka itu dimaafkan aja. Atau menabuk liur bang, tapi murni batal lah puasanya. Nah itu kan dia membatalkan lah. Murni banyak dulu loncak melihat orang puasa temat beliur ya kalau terus temat mudah padahal kadang membatalkan tuh kadang membatalkan kecuali liurnya tadilah dibuatnya di dalam sini hana dikumpulkannya ke dalam cangkir sini misalnya ya kalau ini separuh sini ditagupnya basah, nah dengan itu membatalkan. Ini diulang banjir itu mengkurici ulang maka itu ya kalau iya kan. Nah jadi air liur nang murni itu kada batal puasa lah. Nah atau tadi air liur nang mengalir di sela-sela gigi nang ada bekas sisa-sisa daging ayam apa, nah itu kada membatalkan juga asal di liur kita tadi kada ada lagi rasa panggangannya, kada ada lagi rasa gorengannya, kada ada lagi murni baju liur aja, maka itu kada membatalkan puasa. Berapa buting dah? 4 lah. Nah 4 buting sudahlah. Kemudian lagi kita baca kitabnya wa ma wasala ila jawfi
wa kana ghara tariqin wa ma wasala ilaihi kana arba'ata daqiqin aw dhubaban ta'iran aw nahwahu. Kemudian lagi sesuatu yang masuk ke dalam lubang anggota yang tidak membatalkan puasa. Yang kelima, barang yang masuk ke dalam lubang badan tadi berupa debu jalan yang terhisap oleh hidung masuk ke dalam mulut. Ini misalnya kita lah hari panas kah ya kalau kita berkendaraan, maka kendaraan tadi pas benar di belakang truk kah, otomatis kan debunya tadi masuk itu ke telinga, masuk ke dalam hidung kita, maka itu kadang membatalkan puasa juga Sidin. Ya kah? Kadang membatalkan puasa. Kecuali pian beristilah pas melihat debu lalu pian berniat sengaja aku menguap diri dan pengamannya supaya termakan debu. Nah, itu batal lah. Nah, itu batal tenang kayak itu. Kan kita biasanya bisa kada sengaja behelm kada kita memasker kada pas tabaruman di belakang mobil nenggana bisa aja tuh empah ke jalan tol nabian bisa aja debunya tadi mengantop ke hidung ke telinga masukkan muntung kira-kira kada aja bang mengantop kita. Cuma kalau ke hidung ke telinga kemungkinan itu bisa masuk, tapi bekas debu jalanan itu jadi Sidin kada membatalkan puasa. Ada membatalkan puasa, jelas kan? Penting kan inilah 7 macam ini nah, penting bener nih. Menggah juga lah. Kemudian lagi yang ke-6 dan ke-7, sesuatu yang tidak membatalkan puasa tetapi masuk ke dalam anggota yang ke-7, demikian pula barang yang masuk ke dalam lubang badan itu berupa tepung ayakan, bekas gelapung, bekas ayakan gelapung itu nah kita lalu misalnya di gudang manakah masuk kayaknya ke telinga kita bekas gelapung tadi masuk kayaknya ke dalam hidung kita batal lah puasa kada membatalkan ya kah bekas gelapung tuh baik kita itu misalnya menakar itu nah menakar gelapung tuh ya kalau punya sawat sekarung ikan kita tumpah ke dalam wadah bisa ada terabangan tuh bisa masuk ke dalam hidung nah itu di sini dimaafkan aja ya kalau baik itu menampi tapi ini ada bang masker lah nah orang menampi itu nah itu terabangannya masuk aja ke dalam hidung ke dalam telinga baik nang tukang angkut ya kan tukang angkut nang gelapung tuh baik bin sekali angkut itu nah pasti ada jadi masuk ke dalam telinga yang ada ditutup nah itu jadi Sidin tepung ayakan bekas gelapung itu kada membatalkan puasa juga nah itu nangka 6. Kemudian yang ke-7, sesuatu yang tidak membatalkan puasa tetapi sesuatu yang masuk ke dalam lubang anggota badan tetapi tidak membatalkan puasa yang ke-7 atau lalat yang terbang. Lalat terbang. Kita berkendaraan misalnya ya kalau sambil nyanyi-nyanyi enggak himung nih hari raya anak barak nih hari raya misalnya membayar zakat fitrah ada sudah cadangan dibayarin nih ada duit cair sudah dapat nang penjulang THR kan kehimungan pengendaraan nih baju hanyar ada sudah misalnya lalu pengendaraan sambil bersair kan hobiri bah lalu dari pak dimasuki lalat masuk ke dalam muntung kayak apa hukumnya tangkap aja sekali ya kah itu ada membatalkan amun kita kucik bang
nang lalat tadi masuk ke muntung kita kucik, nah malah itu nang membatalkan puasa. Yang bilanya masuk lalat tadi nyamuk lah, kita kan sengaja masuk ke dalam muntung, jangan diluakakan lagi, tangguk aja sekali. Bila diluakakan itu malah membatalkan puasa. Atau sejenisnya, nah ya kah, atau sejenisnya macam-macamnya ya kalau nyamuk, apalagi minta kunang-kunang ya kalau geranga kah, ya kah, kasesiur kah misalnya, kucing kah, emang kucing ada mungkin untuk takut benar-benar ya kalau nyamuk bisa aja bang, lalat bisa aja nih gitu, buru-buru zaman kucing jadi tetanggup terlalu benar. Nah jadi apa-apalah seperti apa tadi lalat nang terbang nang masuk ke dalam untung kita tapi kita kada sengaja, nah maka itu kada membatalkan puasa juga asal kita tangguk selalu aja, tangguk aja jangan lagi dibuka-buka. Atau kayak ini lah misalnya binatangnya ini membahayakan lawan kita, binatangnya ini membahayakan misalnya nang kayak serangga misalnya, kita ini kada sengaja juga masuk ke dalam untung, gerbang bilanya kada dikeluarkan serangga tuh berbahaya pian, berbahaya. Jadi kayak apa hukumnya? Keluarkan tapi batal tuh puasa pian, batal tuh sebab mengeluarkan yang sudah masuk. Nah batal puasa tapi kada berdosa, tapi wajib kayaknya dikodok. Itu apabila binatangnya itu membahayakan, jelas lah. Nah termasuk juga ada orang bertakun inilah masalah baubu. Nah, jadi kayak ini rumusnya lah. Jadi pian kada bertakun lagi kemana-mana. Ini setiap sesuatu gawian nang sunat, masuk ke dalam anggota badan tapi kada sengaja, maka itu kada membatalkan puasa. Contoh misalnya pian baku kumur hendak berwudu, hukumnya apa? Sunat ke wajib kah? Sunat pas sekali, cumalah kada boleh mubalaghah, kada boleh. Kalau mubalaghah nang bobok ya kalau walaupun kada sengaja batal, sebab ini baku umurnya itu mubalaghah gancang benar. Tapi kalau baku umurnya tadi begemet, sekali sunat, 2 kali sunat, 3 kali, pas nang ketiga kali kawan gak mendabuk di belakangnya kalau pas nang ketiga kan masih sunat dah, pas tertaguk, nah itu kada batal juga karena itu dalam keadaan sunnah. Kecuali baku umur yang keempat hukumnya sunnah kah makruh kah? Wudu nang keempat makruh. Nah, jadi baku umur nang keempat hukumnya makruh, walaupun bagi mit baku umurnya pas tertaguk batal tak? Nah ya kah? Jadi sesuatu nang makruh biar kada sengaja tertaguk tak minum batal. Sesuatu nang sunat tapi kada sengaja tak masuk kada batal. Nah itu rumusnya tuh ya kan, itu rumusnya. Nah tuntung sudah. Nah alhamdulillah tahun ini kawa kayak lah nang kitab sebutingnya teh imbah buka enak. Nah, jadi sini wallahu a'lamu bis-shawabi. Nas'alullahal karim bijahi nabiyil wasim ayyukhrijani minad dunya musliman wa liwalidayya wa ahibbai wa man ilayya intama wa ayyughfirli wa lahum mukhaman wa lamaman. Artinya Allah maha mengetahui terhadap yang benar, kami memohon kepada Allah yang maha pemurah, ujar pengarang kitab, dengan kemuliaan Nabi yang baik akhlaknya, semoga ia mengeluarkan aku dan mudahan kita berataan daripada dunia ini dalam keadaan muslim, mati dalam keadaan Islam dan
muslimnya ini untungnya bagi kitabnya didoakan sidin kita ya Allah, mudahan kita sebertaan mati dalam keadaan Islam dan iman. Kemudian mudah-mudahan juga abah mama kita, kedua orang tua kita, mudah-mudahan mati dalam keadaan iman dan Islam juga. Dan mudah-mudahan sahabat-sahabat kita, kakawanan kita, mudah-mudahan mati dalam keadaan Islam dan iman juga. Dapat doa sidin kita lah, mudahan kabul ya Allah. Dan orang-orang yang senasib denganku jar sidin, semoga Allah mengampuniku dan mereka, dan kita berataan dapat keampunan juga dari semua dosa nanggana dan dosa-dosa nang halus. Mudahan doa sidin dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah jadi tamat sudah kitab nang Safinatun Najah ini. Nah jadi ulun diizinakan oleh guru ulun mengajarakan. Nah jadi pian ajarakan jelon anak lawan bini di rumah juga, di rumah ya Allah. Ada orang meminta di masjid itu tuh orang nang meminta atau dilanggar lah. Jadi jangan seorang nang hendak. Nah jadi yang nyata dia hagan anak, hagan bini pian ajarakan aja ya kah. Sebab ulun dapat izin lawan sidin juga ajarakan aja sidin jadi gini. Ya kan suruh sidin tuh. Mudah-mudahan yang bakat pembacaan kitab tamat kitab ini, mudah-mudahan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala zahir batin seumur hidup, dan mudah-mudahan kabul hajat-hajat kita sabarataan, dan mudah-mudahan kita selamat dunia dan akhirat. Nah ini kita hari ini penutupan pengajian sementara ulun mewakili untuk sabarataan masalah Fathul Wahab. Kalaupun ada yang mendengar lewat nih pengarah suara, bila ulun ada salah kata-kata, ulun banyak-banyak minta ampun, minta ridho dan minta halal. Ataupun yang mendengar melewat sosial media, bila ulun ada salah kata-kata, salah bicara, ataupun kadanya mendengar, ulun banyak-banyak minta ampun dan minta ridho juga. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi kita libur dulu sebulan setengah dulu perayaan sekolah ya Allah. Nah ya kan imbah buka setengah bulan pembiasaan. Wallahu alam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbayana shighara, wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka 'afwa wal 'afiyah fid din wad dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka rizqan wasi'an halalan thayyiban mubarakan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.